Hamur. Hamur. Hamur sa... Yan, ano, tataybing ka ba? Hindi pa, huwag muna. Ano kaya ito? Hamur. Wag. Apo, ako ba? Nakasisid yung tali ko. Yan, GT. Wag, GT oh. Bente pa, GT. wag lang ano. Jig. Kuya, luto na kaya. Nagdadrag. Oo. Ako, ano siguro hamur. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Kaibigan natin yan eh. Kaibigan natin yan eh. Huwag na maputol tali. Kasi soak lang to man. Kumpare yan eh. Ganda laban. Yes. Putol. Yun. Andiyan, andiyan pa, andiyan pa. GT. Dahil lang. Ayun, ayun na, ayun na, ayun na. Talakitok. Ah, hamur, hamur, hamur. Sabi ko sa'yo muna eh. Ano mo ha? Siwabalin mo ang gancho ha. Sabi ko sa'yo muna eh. Halo ko. Hamur ko yun eh. Hamur ko. Jay, yung bibig ha. May, dahil lang, dahil lang, dahil lang. Dahil lang, okay lang, okay lang, okay lang. Dalawa oh. Dalawa nga. Dalawa. Kinain niya yung isda. Hilapis na uli mo. Kinain niya. Hindi na natin. Ayun na, lumutang na. Okay na. Tandaan na natin. Huwag sa ulo, Jay ha. Tirahin mo lang kagad kahit saan. Papa, ikaw nga pa. Kahit saan. Jay! Papa, ikaw. Jay! Yan. Makilalim, makilalim. Nakuha na ba? Oo. Pa, tulungan mo pa. Okay na, okay na. Ayos. Chamba. Alaman! Alaman! Saan yung kingfish mo? Ano naman? Hamon! Tingnan mo, ano dito. Yan no? Jig. Tama. Asisok. Samurai jig from Tokyo Marine. Buti kapit lahat. Double na lang. Walang triple hook. Ay, Wala. buti hindi tinangay. Asisok lang to. Ano ba yung gancho man? Wala, syempre. Hindi mo bumalak to. Eh, ginampas mo eh. That is good.